Kan ṭuan tlang thei lo ding maw si ti kha cu kan theiter a ṭul ko tiin ka ruat. Kan ṭuan tlang thei lo ding a si le cu Falam ram cu Falam mipi ta. Khi a thok ihsin kei cu ka au ringring mi si ko. Tuni tiang tla danglam cuang lo. Curuangah cu Falam ram cu Falam mipi ta. Kan ṭuan tlang thei lo ding a si le cu hriamhrei kai kha cu um ciamco a ngah lo si ko. Cumi ah cu ziang kap awk cu kan duh lo e, kap awk kan duh lo ruangah kha kan ṭuan tlang thei lo le cu nanmah umnak ding te ah um uh ti kha cun kan ti dingmi a sin ka ruat. Cumi tikih duh lo rori ih CNO, CNDF sawn hi hlo seh tiin maw, Falam mipi ih duh cingcing ko mi kha, cumi kha an run ti a si le cu ruat ko hmen uh ti, kaya lo tukin na innsung rami cu mi a cak khal le, a cak lo khal le, na do ve ko lo ding maw ti, na innsung sangah ra lut ding ih a lo rak hro ding maw? A si lo le, cuvek si le cu kan ṭang ṭul ko, kan dawi ṭul ko, ziangtin kan ti, thihnak nunnak thawn a ziangtin kan tuar ringring thei ding. Curuangah cu kei cu kap awk cu kan duh lo e. Ṭuan tlang ding tla kan sawm ding. Asinain a ngah lo pitawk a si ahcun a ṭul dandan timi kha cu kan tat awk ṭul, kan tuah ṭul, kan ngam ṭul. Cu lo a si le na innpi kha khoi na um thei lo, suak aw, keimah ka um ding ti le cu khi ti siangpahrang san ih thil itmi an rak lak hluahhlo ti. Thu himi mipi lam in thusuhnak si. Ca kha mipi kha a suttu kha pahnih thum an um ih kha in ron kuat ih cumi kha ka ron lo sut mei ning ih an ngan dan ka ron siar ning ih, ziangah tile ka lo sut tum lo nan, ziang ka tin tu lai kha online ah kha thil a lar zet kha um ṭheu tikah khan malte correction kha kan tuah ringring sa ṭul ṭheu ih kha cumi tete kha si ko. Hitawk anmah ngan dan vekin ka siar le cu hiang ti si tile, Pu Saw Pum kha in ron sutsak aw in ti aw ka ti. Ziang ka ti, nangmah na run inn na tlung tikah maw an ti. Na lamzin ah hin, ziang ka ti, nang khamtu, dawnkhamtu, tahṭhimnak ah minung cu ruahnak an nei ih, minung cu ruahnak an nei ih, an kian ning maw, an lo kian ning kan zum ko an ti. An sim duhmi cu inn na tlung tikah khan na inn zin ih dawnkhamtu a ummi minung an si ahcun anmah tein kian thiamnak thinlung kan ta a si lo timi an nei ning. Asinain uico le ar cu, ziang ka tin, khuaruahnak an nei lo ruangah khin kian hna an thiam lo tikah cun a dawi dawi an ṭul ning ti kha in an ngan dan vek kha cu si ih, cumi sut duhmi cu, malte in an ngan dan ka lak lo deuh. An sut duhmi cu ziang ka tin, cuvek pawl ih, ziang ka tin, cuvek pawl lungput hi ziang ka tin, ziang tin si kan tuah le a ṭha ding, tu himi ziang ka tin, anmah sut duhmi cu, sut duh dan cu, hivek a ummi pawl khi ziang ka ti, a tlangpi thu minung an si le cun tarawngsa an ti ih, tarawngsa timi cu a tlangpi thu in neihmi zianghman an nei lo ti kha si. Sinain atu lai dothlennak ṭongkam in kan ṭong a si le cun control mi hmun le ram nei lo, cu lo le mute-ing dah lo le mute-ing thei lo pawl vek an si ti dothlennak ṭongkam cu a si. Malte in um hrih aw. Aw, cumi cia a si. Cumi pawl hrangah khin ziangmi si, nangmah na bulpak ihsin sim na duhmi a um maw ti kha an cangah na cia si maw? Lungawi. Awle, si, an sim duhmi cu ka theithiam ko. Ih kannih kha a ziang khal si le, CNO, CNDF cu Falam mipi ta kan si. Falam mipi ih za ah za letkhanmi kan si. Ih curuangah run inn tlun ti tikah ti kan tlung ding tikah kha atu vek hmanah khi ziang ruangah um lo ti kha in sut ringringmi kha si. Curuangah cu kan um ṭul, kan humhim a ṭul, kan kilkhawi a ṭul, cumi cu a a si te a si. Ziangti hman in el theihmi kha a si lo ruangah, kan tlung tikah man zet le ta tawh cingin kan tlung ve ding kha a si ko. Cun atu i an ra, ziang ka ti ding, tu i umdan khi hi, tlangau tete tla an um nan thei cio ko i, cutikah cu kan ṭuan tlang thei lo ding maw si ti kha cu kan theiter a ṭul ko tiin ka ruat. Kan ṭuan tlang thei lo ding a si le cu Falam ram cu Falam mipi ta. Kei a thok ihsin kei cu ka au ringring mi si ko. Tuni tiang tla danglam cuang lo. Curuangah cu Falam ram cu Falam mipi ta. Kan ṭuan tlang thei lo ding a si le cu hriamhrei kai kha cu um ciamco a ngah lo si ko. Cumi ah cu ziang kap awk cu kan duh lo e, kap awk kan duh lo ruangah kha kan ṭuan tlang thei lo le cu nanmah umnak ding te ah um uh ti kha cun kan ti dingmi a sin ka ruat. Cumi tikih duh lo rori i CNO, CNDF sawn hi hlo seh tiin maw, Falam mipi i duh cingcing ko mi kha, cumi kha an run ti a si le cu ruat ko hmen uh ti, kei a lo tukin na innsung ra mi cu mi a cak khal le, a cak lo khal le, na do ve ko lo ding maw ti, na innsung sangah ra lut ding i a lo rak hro ding maw? A si lo le, cuvek si le cu kan ṭang ṭul ko, kan dawi ṭul ko, ziangtin kan ti, thihnak nunnak thawn a ziangtin kan tuar ringring thei ding. Curuangah cu kei cu kap awk cu kan duh lo e. Ṭuan tlang ding tla kan sawm ding. Asinain a ngah lo pitawk a si ahcun a ṭul dandan timi kha cu kan tat awk ṭul, kan tuah ṭul, kan ngam ṭul. Na cu lo a si le na innpi kha khoi na um thei lo, suak aw, keimah ka um ding ti le cu khi ti siangpahrang san i thil itmi an rak lak hluahhlo ti. An zaten an khuapaw in an tan siter i Falam mawimawi kha an dir i an rak hruai men, an nupi an cang men ti. Cun mifim deuh, cathiam deuh an si le tlawngkai hman siang loin an fate hnakin caan thiam pang a si le cu tuah bi. Khavek kha ziang ka ti ding, aana thawn uktu hnen ihsin a ra ding mi pawl kha an si. Curuangah cun kannih nih cu ralhrang siseh, aana sin hmaan tamiah siseh, Falam mipi i hi cu amen timi lo cu ziangti hmanin kan um, kan ziang ka ti ding, kan let khan dingmi thil ah ka ruat lo. Curuangah cu kap awk lo thei bik kha kan zuam ding, ṭuan tlang thei kan zuam ding, Laitlangpi thianghlim ten mahte ukawknak kha a lut thei tiang kan zuam ding. Cumi kha si, cumi karlak ah Falam peng kha cu Falam kha si ko. Malte kha hun rel bet ding i, kannih kha Dawlhun ah kan rak ṭhang ve ti, Dawlhun kha zu veng in ti deuh i, zu zuar an tam cu. Zun zuar i, khi Pa Thang Khan maw, Cin Mual maw khi an rak in i zu zawhnak an hmang cu. Cu Dawlhun ti cu zuan ri hnu fei le cu tawng cian nawn i mipa cu hlanlai cu nan thei vek si i ti ngeinak um lo si ko. Cutikah cu hawi phen rori in kha ziang ka ti ding kan, ziang, kutke buai ti khimi matan masuan ummi kha kanmah i nau Pa Siam timi um cu. Hawi phen in deng si mai. A deng anih kha khiti ṭhate ding thei lomi si tikah kut vak in hiti fei cak i cak ban bala ṭha kha si. Zu ri i tawng cian pawl cu deng si mai. Falam hmanah kha Dawlhun i tawng cian cu Dawlhun i kutke harsa ti, harsa rori hman ni kha a ngaih lo i, a lung in a lak i deng phom. Zuri pawl le zo zo zat nih in phom ti tlan thei cuang lo in tlan ve cu si ko. Curuangah cu mai ram cu kan kilhum thei ṭul. Curuangah kan ṭang ṭul. Sinain a kap awk le do awk le thawi awk timi kha cu kan hrilmi cu si lo. Sinain nautattu le ziang cu lungto thawn tla hawi phen tla kan phom ko pei cu timi kha kei cu ka ruah dan si ko timi te kha ka run sim duh. Lungawi. Siseh. Kim ka thei lo. Aw, a kim ko, nangmah nih rem na timi kha an sut dan kha kei tla cangan dan kha malte a siar har deuh i kha minung pahnih pathum ta kawmkhawm i ka run siarmi si tikah khan malte a ka lak lawnak si. An sut duh, aw, hi nain rak kuat sal i kan sut duh bikmi cu khavek mi khua mi ram i um pawl kha ziang mi thawn an ti ti le, tahṭhimnak ah mah thilri a si lo i nuam zet i tlanlen i a siat le a ral ning tik khalah cun poisatnak nei lo mi an si ruangah khan SAC pawl tla kha tuhlan ah khan mipi inn le lo pawl kha meisa in an ur, an nawng, an kang rero kha cuvek thinlung a neihnak kha ziang dang si loin anmah rori nih inn le lo neimi kha an si lo i ralkap, Kawl ralkap ah khan kumkhua an um tikah khan nufa thawn transfer nak ah an ciah tikah cun tu vek ah cun an thluak kha brainwash theih zomi si tikah cun tlunlam ihsin inn khang uh, mi that uh ti le cu an lak khang ah nak ah khan mi an that i inn an khang men i an thinlung ah khan ziang ka ti ning. Anmah nih neihmi an nei lo tikah cun poisatnak an nei lo, inn nei dah lo mi nih inn i a sunlawi zia an thei lo timi kha an sim duhmi sin ka zum. Cumi cia kha si, aw lungawi. Cu zat kha mipi lam i thusutnak kha sisehla.